Rwy'n sefyll ar safle hen waith Haearn Gyfarthfa, a dyma'r lle gorau i ddechrau roi hanes Merthyr, oherwydd y dyfodd y dref hon o gwmpas 4 gwaith haearn enfawr, Cyfarthfa, Dowlais, Penydaren a Plymouth. Dechrau'r ganrif ddiwethaf, 7,000 oedd yn byw yma, ond erbyn i'r gwaith haearn gyrraedd anterth ei nerth, roedd y boblogaeth wedi saethu i fyny i 100,000. Haearn oedd ganolbwynt economi Merthyr, a meistri y gweithfeirdd yn teyrnasu ar y dref o'i palasau fel Castell Cyfarthfa. Fe adeiladodd y meistri hyn 2 ar gyfer ei gweithwyr reit yn ymyl y gwaith. Roedd ei modau byw i'r gweithwyr yn echrydus. Dyma fel mae un adroddiad yn ei roi. Mae'r gofod rhwng y tai yn gyffredinol yn fychan iawn, a rhwng y drysau mae yna gwter y drewllyd o garthion yn symud yn araf. Dyw'r lle ond drysfa o drigfannau trenis. Yr ail ddiwydiant i osod ei nod ar Ferthyr oedd glo. Dyma gyfnod mwyaf gynhyrchiol y gweithfeydd glo. Fel y clywsom ni am Seven Sisters, roedd cymdeithas gyfan yn dibynnu ar ffiniant yr air du. Pa fath o gymdeithas oedd hi? I raddau helaeth iawn, Cymraeg oedd ei iaith, fel mae'r capeli a'n eirif yn profi. Mi roedd hefyd yn gymdeithas radicalaidd iawn. Trwy'r strydoedd y dre hon, y gerddodd Dic Penderyn, ac yma daeth y faner goch am y tro cyntaf yn symbol o wrthryfel ym Mhrydain. Ym Merthyr, y cafodd Henry Richard drwydded i'r Senedd a Caer Hardy. Erbyn 1870, dechreuodd y gweithfeydd haearn golli blaenoriaeth yn economi de Cymru. A hwyrach, mae'n bosibl i olrhain diriwiad economaidd y dref yn ôl i'r cyfnod hwnnw. Ond cadwodd y gwaith glo i fynd, a'r diwydiant hwnnw a gariodd Merthyr mewn i'r ganrif hon. Os llwyddodd Seven Sisters i osgoi o'i rwynt blynyddoedd ar dirwasgiad, nid felly Merthyr. Roedd y llwyddiant economaidd a barodd am ganrif drosodd. Rwy'n credu o edrych yn ôl a gellir dweud i Ferthyr farw yn ddiwydiannol ac i raddau'n gymdeithasol. Yn ystod y 10 mlynedd rhwng 1921 a 1931 ac i gadarnhau hyn, fe awgrymwyd mewn adroddiad y cyfnod hwnnw a dylid dileu i Merthyr yn llwyr a symud y boblogaeth i rywle arall. Ond daeth yr ail ryfel byd a chadwyd Merthyr. Mae'r blynyddoedd oddi ar yr ail ryfel byd a dweud y lleiaf wedi bod yn chwyldroadol i Ferthyr. Mae'r diwydiannau trymion, haearn a glo, gyda'i eithriad i pwlle Merthyr Vale a Treharys, wedi ymadael ar ardal, a ffactriodd diwydiant ysgafn fel Hoovers, Cesar Bondo, Thorns Electric ac eraill wedi dod yn ei lle. A'r anhelaeth o'r gweithwyr yn wragedd, ac mae hyn yn chwyldroad mawr i Ferthyr. Dyw pob ffactori sydd wedi dod yma dim wedi llwyddo, a phob un sydd yn cau yn peri y trigolion ofyn a yma dechrau'r dirwasgiad unwaith eto. Mae'r poblogaeth yn gostwng, a ffigurau diweithdra o hyd yn uwch na'r gyfartaledd i weddill Prydain. Ffrin iawn yw'r cyfle am waith i rai sydd yn gadael ysgol y Merthyr. A bellach, mae'n rhaid i ni deithio i'r afordir ac i gyfeiriad Caerdydd am waith. Onid yw'n anorfod a bydd ei pobl ifanc yn llifo maes o Ferthyr i ffindio gwaith, ac yn y pen draw yn yngofio Merthyr. Felly pan ddewch i'r dref a gweld yr adeiladau newydd, y fflatiau, y tai council, yr ysgolion newydd, arwyddion o atgofodiad Merthyr, cofiwch y bygythiad di-derfyn uwch ein pennau. Os yw'r wyneb yn edrych yn iach, mae'r galon yn ofidus.